Rohingya zac mon firai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Eçé uggwá bái ekkuwar bángi bángi hoi aiccé. Kintu hór hór asé. RSA ye zettót zut gorí dhañr gorí mare, eéñta yá RSA ói zaibói goi. Hotodin ekkána zettót nizam mari tákibo, yá baade RSA r fiçor uore uñr bañdíbo. Iín óilde duniyair niyom eri. Toi iín añára hoilé añáráre social media r mazé berai dóri aró ibá ofaáti goré, ibá ofaáti goré hoi galali goré dóro na. Samme to oboicce iín nam dóri dóri onora hoi aiyó na, añára incállah nam dóri dóri hoiyum. RSA r sam berai, RSA r sam beraiyóre fet faledde prai. RSA r sam berai fet faledde, ar Allah hefazot gorouk, hayat biddí gorouk. Háfez Ataullah sáb, ziyólot foijjé ar kúne bánna háibo néki? Ar kúne dec azad no goríba, mori giyé tóile añárattú ham no gorá foribó. Duniyaittún iínor dai daitto anewala ummotoré digiyé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zaibar ottót sahabaye keram ókkolóre fikir ziyán asé yíante diyére ummotor uore diyére giyé goi, yían kiyamot foijjonto imandare nobiwala fikir, Allar Kuranor hókum ahkam, anewala ummot zun asé nobi rosule zendilla goijjíl endilla, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ummot ókkole yó to gorí zaibo ham yían. E hísabe ibá mori giyé ham no goijjum, zeddúr nobi rosul ókkol, sahabaye keram ókkol, tabin, tabe tabin ókkol duniyaittú giyé goi, ham bon ói giyé néki? Yíanor silsila kiyamot foijjonto táibo to. Imandar ókkolor ham to iín, imandar ókkole iín goríbo. Toi yá, Háfez Ataullah sábor átot mazé dec yían azad óibo buli tohón Allaye garanti gorí no de. Oboicce ibá mehénnot goijjé, mehénnotor folafol hámaká faibo incállah. Gór, bari, zaga, zobin, ayaci, bou fuain sári, jihadore sámne di Arkanor zobinor azadir bouta uçáibolla ibá aiccé. Ibá emtahanot foijjé. Emtahanot foijjé mane tañára ibár bonnai goijjó. Ar ibá duniyaittú giyé goi, ibáttu boyos óiye, ibá zaibo de endilla ham iín, ibá iín nizere nize nezam ókkol bañdí diyé de iín moidanottú lamadde, onora no fúnon néki? Zará biyakkol ókkole hoór, te thiañ no diyum, eén goijjum, eén goijjum, tuáñrar thiañr harone, aññí onor galor harone Arkan azad óibo néki? Allar gulam, Allattú zetókkonot mazé monca ó, har biyaiya maar fuar andare moiddóme yían azad óibo de becók Allaye zane, honikka hono no zane. Kintu añára kucíc gorát tákiyum, cesta gorát tákiyum, zalem ókkolore dat báñga juab diyat tákiyum. Yían óilde añárar ham. Sára pitibit musolmanor uore durdoca, durobostá, musolmanor uore nefaki ói giyé de tolla, ezzone ezzone protihingsa ói giyé de tolla. Ar Háfez Ataullah sáb ziyólot fori giyé, hór hór komandar ókkol ziyólot foijjé, ham te bonnai, ham te gorér. Te ibá nezam ókkol bañdí di ibá uggwá murubbi de ail. Murubbi ibá duniyaittú giyé goi. Añára ham yían mon gorí félai, yían to hono noó, yían de Islam noó hono. Ibá to oboicce eddin eddin lorai gorér de, cóhid óito no zaito no, endilla hór hór bibinno kentonmentor mazé, gáñthir mazé, ei murubbi ókkol cóhid óiye de nái. Tuñí cóhid ói giyé buli, fotome 9 Oktoboror mazé, 25 Agostor mazé tuñí cóhid óiye buli ham ki bondo ói giyé né? Aró aggúaiyé no zadde. Yárfore íbar nezam bañdí diyé de, nezamor has karbar ól, murubbi ókkole, endilla baádul bagor fuainde, bak ókkole Arkanor zobinottú gúcana dedde no né, dhak dedde no né? Ín buzí lowa foribó to. Te iún óilde asól óilde sambaraiya RSA, cúida cúida maroiya ari, safe safe hañdiyóre áñçoiya. Fúñth óile mani fissá zaiboi, fúana hór hoijja húndale salai zaiboi. Eén ekkán thaim aiyér uá. Maroiya ye mari, moroiya ye mori, dec yían zetót azad óibo, e lal samaraye muti diyé de, lal kuttaye bádam accá kuñire muti diyé de, zara zar gohól asé, úne Arkanor zobinor mazé etthá betthá zuún gorib koi hoiyóre híngsa gorér, únoré duñraibín tuáñrar ham noó. Añára na bisar goijjum de, añára na eçé hókumot goijjum de, añára na hañsari tasari bañdíyore eén goijjum de, hókumot salaiyum de hoibó. Kintu moribar thaimot, marar thaimot, morar thaimot, thiañ foicá dibar thaimot mazé dure. Ódode zar thaimot, marar thaimot, morar thaimot, ódode gorib guruba zuún asé, onorá kempor mazé soón sai. Endilla hotábattára hoilé fáñt gorí óre át tuli féla de, nogod nogod neelor goi de, ódode gorib guruba zuún asún. Mastor, moloi, dhaktor un nái eçé. Hozon dhaktor asé, hozon mastor asé, hozon moloi asé. Sai, ódode amam bái ókkolor ham ín gorédde. Ín goríbo de amam bái ókkole. Iín zattar ham néki? Iín foicálar ham noó to asóle. Foicálaye sótka erat dó hom goré. Fokot fáçi félai gutaite gutaite dó sótka erat gorib gurube goré dé. Hozon dóni óle iín goré dé. Asé, nái dé noó. Moloi yó asé, nái dé noó, mastor ó asé. Cótor mazé fañs zon faiba dé. Moloi fañs zon faiba dé, dhaktor fañs zon faiba dé, kintu cótor mazé 90 zon faiba dé amam ókkol, hom cíkkito manúic ókkol. Arkanor zobinor mazé zan dedde, mal dedde, rot dedde, bou fuain rari, bou fuaindóre etim banai féler, beçiaindóre rari banai féler, fuaindóre síñor banai féler dé, ódde gorib gurub ókkole jihadore bukot loiyé dé, Kuran ar hádisore bukot loiyé dé. Cóhidor arzu laikké dé, arzu rakí jonnotor acá gorédde dé, hetta fetta zun asún. Tiyá kán azar, ehón malor obáb nái, fiilor obáb nái, honó kissúr obáb nái, tiyá kán azar, foila de unora baza dila. Asé to dhoóñr dhoóñr mal ókkol, pelen félai fare de, ín dó asé loiyóre zo, mastor ól, dhaktor ól, kompiutar salai fare de, un zo na, zati hoddé no zodde no na. Endilla mastor tuadde no fatto. Etollá un óilde sambarai ARSA ókkol, un ARSA nam besi besi ore fet faledde ókkol, sontrasi ókkol un. Un hono ARSA no un. ARSA re divide goróiya. Hotodin for for gail don, hotodin for for ustad Haled bóle en ói giyé, dhai ói bóle en ói giyé bóle, Thailand border giyé bóle, Sheikh Burhan bóle en giyé bóle, Karar bóle en ói giyé bóle, Amir Sah bóle uikká giyé bóle, folana bóle, dosana bóle, en bóle, on bóle, ete social media gal ekkán asé mari diyére, clip ekkán lamai diyére zaibói. Gal basol hottún. Tin óilde cúida fati. Islam fissalam hoódde, e mamala endilla óiye dé. Foror fua théli dibo na, nizor góre fissá di félaibo. Un óilde endilla ARSA, un hakikotan asé na? Hakikot cúkkor thaimot, dukkor thaimot, uiba ARSA, cánti, ocántir thaimot Arkanot zeton foijjonto lorai soler, toton foijjonto théli di, nizor janar de mal, nize yó haçoni haçi, nizor báiyoré, nizor fuaré, nizor faijja aijjaré, nizor egana gucíre, nize yó zibá mehénnot goré, íba óilde ARSA. Hé, te uitar bonnai goríbo, uitar bonnai goríbo, hotodin itar bonnai goríbo, sóge deikké de na? Elzam lagai lagai, elzam lagai lagai, manúic ólor un ARSA no, un ARSA name kolonki, buijjó né? Te ARSA zun un Arkanor mazé, ARSA zun aré mehénnot gorér, ARSA zun asún ziyolot omuk somot mehénnot gorát táibo kiyamot foijjonto. Un Allar gulam ól. Allah taala sóittokarer mujahed zun asé, unore Allah hefazot goríbo hoiyé, Allah hefazot goríbo, ar moijjé de óile Allah taala jonnotor meheman banaibo. Bul óile maf gorí diyon. Assalamu alaikum.